Бертӥмы Грециысь, сьӧрамы ваимы оливкаос. Соос пӧртэмесь отын, сьӧдэсь вань, вожесь, куренесь, тани ми куреньёссэ ваимы. Вордскем шаераз, Удмуртие, Глафира Волкова кузьымъёсын бертӥз. Со сяна вайиз на трос шунытэсь тодэ ваёнъёс. Алигес со эшшо 22 арлыдо кышномуртъёсын ӵош Грециысь вуизы. Отын шутэтскизы, пӧртэм экскурсиосы ветлӥзы. Кунгож сьӧрын Глафира Волкова-Валкино таӵе шулдыр нырысьсэ шутэтскиз. Мыным туж яраз Грециын, калык туж умой. Пумитало, всё ӟуч сямен вераськыны выро, но кык-куинь кыл тодо но, ваньзы милем, ну, всё милем приятно ини, паймытӥз милемды гурезьёс. Сыӵе соос ӝужытэсь, сыӵе чебересь, и ваньмыз весь гурезь йылын, и будо сомында сяська. Кунгож сьӧры арлыдо кышномуртъёс «Университет 55+ проект улсын вуылӥзы. Нырысь нимысьтыз дышетскон курсъёстӥ кылзӥськизы. 10 занятиос куспын нылкышноос пӧртэм кунъёс сярысь тодӥзы, отысь куазен тодматскизы, кельшымон интыосты быръизы. Дышетскизы дунтэм шутэтскыны. Греция нырысетӥ кунзы вал, азьланяз трос малпанъёссы на. В дальнейшем курс предполагает вот такой вот выезд, например, и каждый чтобы побыл экскурсоводом в этой стране. То есть он выбрал для себя объект, который бы он хотел описать, рассказать, познакомить с ним. Соответственно, подготовился, поскольку все в большинстве здесь закончили курсы «Бабушка и дедушка онлайн». И как пользоваться интернетом все знают. Ну и, соответственно, вот они бы смогли уже проводить экскурсии самостоятельно. Матысь дыре ини инвожое пересьёс Испание мынозы, нош коньывуонэ Арабские Эмираты кунын шутэтскозы. Али соос азьын валтӥсез ужпум сылэ — англи кылэз дышетон. Сое тодытэк, пӧртэм кунъёстӥ ветлыны секытгес ик, верало кышномуртъёс. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.